Dai ni lang mi bai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, htawn tsun n-gun jaw na matu, hkawhkang hpe e hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai zawn, tsam ai anhte KBC Japan nu wa hpung sha ni mahkra hpe, chyeju dum ai lam hpe e shawng tsun mayu hku re ai. Anhte ndai ten hta gaw, New Normal Life ngu ai hkying aten i, ndai gaw anhte hkawm sa nga ga ai hte maren, anhte Zoom hku nna, nawku hpawng ni mahkra hpe e Zoom hku nna anhte galaw nga ga ai. Anhte a matu gaw Zoom hku gaw nau tang n du ai tsun tsun nga myit hta e hkam sha i, hpa majaw nga yang, dum nta kaw na, ndai zawn na i, anhte jawm nawku ai shaloi gaw, nawku jawng kaw rau sha hkrum na nawku ai hte gaw n bung ai hku rai nga i, mahkawn ning rung nga na anhte gaw mahkawn mayu ni rai, jang gaw, ya ndai gaw e, lang lang, tinang hkrai mahkawn, n gwi mahkawn ai ni mung nawku jawng kaw nga jang gaw, rau mahkawn ai kaw gaw, grau ja hkra mahkawn i, dai zawn ni lam ni gaw anhte n lu galaw ai majaw, anhte hta e ra ra nga ai lam ni n hkum tsup ai zawn nga gaw nga ai, rai timung, ndai zawn de grai hkrit tsang ra nga ahkying ten hta rai timung, rau sha, Zoom hku na rai timung, nawku daw jau lu ai, ndai zawn re ai hkawhkang hpe hkam la lu ai gaw, grai Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn hpa rai nga ai, ngu ai hpe shawng tsun mayu hku re. Ya, Zoom mung yawng grai chye lang wa sai, ngai ya Zoom law law lawm ga i, nnan e aku aka rai nga yawng hte gaw i, mute galaw ga yang mute n chye pat na, amyu myu i, anhte hta e ndai n kung kyang ai lam mi law law nga. Rai timung, ya gaw yawng hkra hte, anhte buga de nga, anhte maigan de nga, shara shagu de na, ndai Zoom hpe e grai kung kyang ai hku na anhte lang mat wa ai hpe yu shaloi gaw, ndai mung anhte a matu gaw amyat rai nga ai ngu na mu mada lu ai. Ngai hpa hpe dum mat ta ngu shaloi e, Chyum jawng lung ai shaloi e, camping hkawm ai i anhte ni. Camping hkawm ai shaloi gaw, December shata hkan e anhte mi tup, anhte camping hkawm ai. Camping nnan hkawm wa shaloi, anhte buga shagu hkan e, kahtawng ningchyawng shara shagu hkan e anhte ni kabu gara shiga hkaw tsun ai i, ka manawt dai lam ni galaw ai. Nnan e, pru wa shaloi, jawng kaw na pru wa shaloi, n ru n ra, ka ai lam ni i, anhte pya sat galaw lam ni grai n ru n ra re na galaw mat wa. Rai timung, camping aten ngut wa magang, ra magang, hpang jahtum gaw grai ra mat wa i. Anhte ka ai manawt dai mung grai ra mat wa, camping aten mung ngut mat wa re hku rai nga. Ya mung, yu yang, ndai Zoom gaw anhte grai chye lang, grai kung kyang mat wa sai majaw, gade na yang Covid mung ngut mat na sai, ngu na hkam la ai hku re i, dai re majaw, hpa mung byin ai lam gaw, kaja dik ai lam rai nga ai, ngu ai hpe e shawng tsun mayu hku re. Dai ni na mungga npawt chyum ga hpe e, kalang mi bai naw hti na nngai. Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 8, daw kaji 49 hte e 50 hpe lata da ai re. Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 8, daw kaji 49 hte 50. Shi naw tsun nga yang, tara jawng agyi a nta de na marai langai mi sa nna, na a shayi sha si mat salit dai, dai shara hpe hkum shatsang nu, nga nna sa tsun ai. Yesu dai ga na jang, hkum hkrit et, kamsham ai myit sha rawng u, shaloi shi mai na ra ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Ndai chyum ga hta e npawt tawn nna e, dai ni na mungga ga baw hpe e, ndai kaw rawng ai ga hpe sha la da ai. Hkum hkrit et, kamsham ai myit sha rawng u. Ndai ga gaw myit anhte hti lai mu a sai chyum ga kaw e, Madu Yesu Hkristu nan tsun ai ga re ai, ngu hpe e anhte mu lu ai hku re. Ndai Madu Yesu Hkristu tsun ai hkum hkrit et ngu ai ndai ga hpe anhte yu dat ai shaloi e, ndai ga si ndai gaw grai lachyum sung ai ngu hpe mu lu ai. Hkum hkrit et nga ai kaw e, hkrit dai langai hpe sha tsun ai n rai nga, Madu Yesu Hkristu ndai kaw tsun ai lam gaw e. Ndai kaw e, shinggyim masha ni a myit masin kata hta e byin hkrum hkra lam mahkra hpe e ginlawm nna tsun ai lam rai nga ai, ngu ai hpe e mu lu ai. Ndai lachyum hpe anhte bai myit dat yu shaloi gaw e, hkrit tsang ai myit, hkrit kajawng ai myit e, sha n re sha, anhte a yawn ai myit, anhte a machyi makaw ai nni nkri re ai myit masin, Ndai zawn re lam ni hpe mung tsun nga ai. Bai nna anhte a maroi nni masin n si ai zawn re myit masin ni hpe e tsun ai. Ga shadawn tsun nga yang, anhte ya myu Wunpawng sha ni gaw e byin lai wa sai, lai wa sai kru ingjan gaw e anhte yawng naw myit dum na re i, anhte a laika sasana sarama lahkawng, ya, Maran, Lu Ra hte i Tangbaw Hkawn Nan Sin, ndai lahkawng hpe gaw anhte galoi mung malap na re i. Ya myit dat yang ya anhte a myit masin kata hta e maroi nni ai, masin n si ai, ndai zawn re myit hta hkam sha ai. Ndai zawn re anhte a myit masin hta e byin ai ndai lam ni, maroi nni lam ni lawm ai, ngu ai e, myit n dik ai e, anhte gara hku gaw n chye galaw, ndai zawn re lam ni lawm ai ngu hpe tsun mayu ai. Bai na langai gaw hpa ta ngu shaloi e, anhte lai wa sai 7 ya shani hta e, Madu Yesu Hkristu gaw yup pyaw mat wa sai. Anhte yawng a tsawra hkungga ai, anhte a makam a kaji kawa kaba, anhte yawng a makam a daw hpum daw nu rai nga ai, anhte sara kaba Gunhtang La Myen nga mat wa ai shaloi e, anhte makoi mayang ai lamang hpe e Zoom hku, ndai live hku rai na, anhte yawng hkra gaw shang lawm chyu rai na re ai. Anhte grai tsawra ai anhte sara kaba nga mat wa ai shaloi e, dai makoi mayang ai shani, anhte KBC amu, KBC ningbaw kaba, sara kaba Hkalam Samson kaw na mungga tsun ai hpe anhte yawng myit dum na re. Ngai gaw dai hpe myit hta grai hkra hku rai nga, sara kaba mungga kaw e tsun ai langai gaw e, hpa baw ta ngu shaloi e, anhte a sara kaba La Myen, Madu Yesu Hkristu kaw yup pyaw mat wa ai. Madu Yesu Hkristu kaw e, shi a ten du na, Madu Yesu Hkristu woi la ai, ngu ai hpe anhte makam hku na gaw anhte chye na lu ai. Dai hpe e myit ngu myit hkut ai, e. Anhte kamsham ai ni gaw lani mi yawng si na hkrai re ai, ngu ai hpe e yawng myit hta e hkam sha ai, yawng gaw chye chyalu re ai, da e. Dai majaw, dai hpe mung shi hpa n tsun mayu ai, e. Rai timung, sara kaba nau naw jau ai, nga hku rai nga, e. Dai shi na, anhte KBC ningbaw wa mungga hta e shi tsun ai langai mi, myit hta grai hkra langai mi. Sara kaba La Myen, Madu Yesu Hkristu kaw yup pyaw mat wa ai, Madu Yesu Hkristu kaw wundoi mat wa ai hpe e myit mu myit hkut ai, myit dik ai. Rai timung, da e, myit hta e tsun mayu langai sha re ai, da, dai gaw hpa ta ngu shaloi, ku-un ai, nga tsun ai e. Grai ku-un ai, nga e. Kaja wa nan sha, ndai ga gaw, dai ni anhte yawng hkra ndai ga hpe e anhte hkam sha chyalu re, ngu ai hpe e myit dum ai hku re. Grau na ya anhte Myen mung buga de nga jang, Myen mungdan de nga jang e, Myen mung masha ni hpa gaw n lu galaw e, masin gaw ku-un ai rai nga, grai ku-un ai, gara kaw she hte n tam zawn nga, hkam sha nga ahkying aten rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Bai nna e, n si ging ai ni, aten n du ai, si mat wa ai zawn re ni e, ga shadawn ndai ana zingri kaw e, anhte a tsawra ai ni, anhte a makau grup yin na ni, n si ging ai sha, aten n du ai sha, si mat wa ai ni law law re ai. Dai shaloi gaw, kaja wa nan sha anhte sara kaba tsun ai zawn, anhte myit hta ku-un ai, ngu na zawn nga ai myit masin gaw anhte yawng hta paw pru na re ai, ngu ai hpe e myit lu ai hku re. Dai majaw, ndai zawn na anhte a ku-un ai, ngu ai ndai zawn re myit masin ni, masin n si ai, i myit n dik ai, ndai zawn re mahkra hpe e ginlawm nna me e, Madu Yesu Hkristu tsun ai ndai, hkum hkrit et ngu ai ndai kaw e, ndai lam ni lawm nga ai, ngu ai hpe e, ga nhpaw hku na shawng tsun mayu hku re. Ya ndai hti rai wa sai chyum ga hpe e anhte matut na bai anhte yu mat wa shaloi gaw, e, ndai mabyin gaw hpa baw re ta ngu shaloi e, Chyum laika kaw e, ndai Ya-iru ngu ai tara jawng agyi langai mi nga ai. Ya-iru ngu ai tara jawng agyi wa kaw e, asak 12 ning re ai shayi sha langai mi nga ai ngu hpe e, anhte Chyum laika kaw mu mada lu ai. Ndai ma gaw da shayi sha shingtai re ai da e. Ya-iru kaw e ndai ma ndai langai sha lu ai shi, laga ma n nga sai e. Tsun ga nga jang gaw, ndai shayi sha gaw, ndai Ya-iru a matu nga jang gaw, e, masin salum ngu na mai tsun ai. Dai ni anhte kawa ni e, kasha shayi sha ni hpe grai tsawra ai, ngai mung awa grai tsawra hkam wa re ai majaw, grai chye na hku rai nga ai. Kawa ni ndai kasha num kasha ni hpe grai tsawra ai, grai mangoi ai e, grai nan, bai na ya ndai ma gaw asak 12 ning aten re ai ngu hpe e mu lu ai. 12 ning ngu shaloi gaw, e, mahkawn tai wa na matu grai re na n-gun la ai ten, grai tsawm htap ai i, grai nan tsawra na zawn re ahkying aten rai nga. Ndai zawn re ahkying aten hta e myit mada sha lani mi ndai ma gaw machyi kaba hkrum ai, ye, shi grai re na laja na machyi ai. Kanu yan kawa hku na e ndai ma mai na matu, shan hkawng dang di ai mahkra shan hkawng shakut sai, i, si si lajang ai. Ndai langai sha lu ai ma re ai, kasha shingtai re ai majaw, ndai ma kaning kana byin mat na hpe e, grai hkrit ai e. Dai ni anhte kashu kasha lu ai kanu kawa ni yawng hkra chye e. Tinang a kashu kasha ni hpa n re tim pyi naw gaw i, jawng sai, shiga lama ma, shana de jan du yang sha pyi naw gaw, kanu ni gaw masin di na zawn nga rai nga i. Ya ndai myi kaw nan, ndai ma 12 ning re, kasha shingtai, grai re na laja na, machyi kaba hkrum nna si wa magang nga shaloi gaw, i, Yairu yan gaw grai myit hta e, n ji n mu nan, i, hkam sha na re ai, i. Dai ni mi tsun ai hte maren, myit hta e kadau kadap ai na, i, gara hku she n chye di, garen gari, i, hkrit kajawng ai lam ni amyu hkum sumhpa ndai ten hta e hkam sha na re ai, ngu hpe mu lu ai. Chyum laika gaw yu shaloi, si wa magang ai ngu hpe mu lu i, si wa maw ai ngu hpe mu lu ai, i. Dai majaw hpang jahtum gara hku shi, hpang jahtum shi galaw na lam langai sha nga ai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu shamai shatsai ya lu ai, ngu ai hpe e shi, dai gaw hpang jahtum na laklak rai sai i. Dai majaw shi gaw Madu Yesu Hkristu hte sape ni hkaw tsun hkawm taw nga ai shiga hpe na ai hte e, shi gaw Madu Yesu Hkristu kaw e du hkra shi sa mat wa ai. Dai ten, ye, na ahkying aten hpe yu shaloi gaw, ya na zawn na e, anhte wan leng hte sa ga, taxi hte sa ga, nbungli hte sa ga, ngu mai mung n rai nga, shi lagaw hku she sa na re e. Madu Yesu Hkristu kaw shi du hkra sa mat wa ai, sa nna e, Madu Yesu Hkristu a man kaw e, shawng kaw e shi, lagaw nhpang kaw e, nga na tsun. Madu Yesu Hkristu a lagaw nhpang kaw e shi hput di nna e, shi a nta de e hkan nang wa nna, ma hpe shamai ya na matu shi hpyi nem ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re e. Shi kaja wa nan sha, ndai shi a kasha hpe Madu Yesu Hkristu shamai shatsai ya lu ai, ngu ai makam hte shi Madu a man de shi sa ai. Dai hte maren, shi kam ai hte maren, Madu Yesu Hkristu mung, shi kaw e hkan nang na matu, shi hpe n ning dang ai, ye. Madu Yesu Hkristu shi hpyi nem ai hte maren, Madu Yesu Hkristu mung shi kaw e hkan nang wa ai, ngu ai hpe e ndai Chyum laika gaw anhte mu lu ai, ye. Rai timung, hkang gaw hpa ta, ngu shaloi e, ye. Madu Yesu Hkristu gaw masha law law hpe hkaw tsun nga ai ahkying aten rai nga. Dai majaw, shi kalang ta wa shaga ai hte e, ya na anhte sara wun ni hpe shaga ai zawn e, ya machyi masha nsa hti aw maw nga sai, lawan hte di ga ngu na shaga la mai n rai nga ndai gaw e, ye. Madu Yesu Hkristu shi hkaw tsun taw nga ahkying aten, rai tim shi wa shaga shaloi Madu Yesu hkan nang ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai ten hta she e, ye, masha law law hpe e hkaw tsun taw nga ai re majaw, masha law law a lapran kaw nga taw re majaw, ndai masha wuhpung kaba hpe e ndai kata kaw na pru wa lu na matu gaw ram ram yak nga ai ngu hpe mu lu ai. Ya, anhte Japan kaw e, jahpawt wan leng kaw sha pyi naw gaw, anhte buda kaw sha shaloi pyi naw gaw, anhte masha jaw poi zawn zawn na anhte chyat ai i, ndai zawn e shaloi, wan leng du tim wan leng kata shang na matu anhte n loi ai i. Ndai zawn re lam hpe e anhte myit dum ai hku re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi ndai Yairu shaga hte shi hkan nang ai rai timung, masha grai law ai re majaw, dai uhpung hpe e kata kaw na ga pru wa na matu ram ram yak ai, ngu ai hpe e ndai kaw mu lu ai. Ndai zawn re ahkying aten hta e, Yairu a myit hta e gade she myit hta n shu n shang byin taw, aten n nga wa i, nta de ma gaw si wa magang, gade myit hta n shu n shang byin taw nga na kun, ngu ai hpe myit dum ai. Dai kaw she e, i, Jinghpaw hku tsun ga jang, anhte anan hta akan nga baw i. Madu Yesu Hkristu hpe Samari lu woi wa ai kaw she e, masha grai law ai lapran kaw e, Madu Yesu Hkristu gaw, hpa baw tsun a ta? Ngai hpe ahtawk hkra ai kadai ta? Nga na, Madu Yesu Hkristu ndai ga hpe tsun ai. Shi hte hkawm wa nga ai, sape ni hte na hkawm wa nga kata kaw e, Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe sa hkra ai masha nga ai, ngai hpe hkra ai kadai ta? Nga na tsun ai. Dai shaloi Petru gaw, Madu Yesu Hkristu a sape langai mi rai nga ai Petru gaw, Madu e, da, shawa masha ndai ram ting law nga ai i, dai majaw, Madu hpe e ahtu hkra ni mung nga na sai i, kanawng matep hkra ni mung nga na sai. Ndai ram masha law kaw gaw, Madu hpe e hkra masha gaw, kaning re mung nga na sai, nga na tsun ai shaloi e, Madu Yesu Hkristu hpa tsun a ta, ye? Ngai kaw na atsam pru ai hpe ngai hkan chye dat ai, da ye. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkra ai ngu ai hta e, yu yu hkra n rai nga. Madu Yesu Hkristu shi a hkumhkrang kata kaw na atsam pru ai ngu hpe shi chye ai, da ye. Dai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu dai hku tsun dat dai shaloi ye, ndai 12 ning tup sai htaw ai num, nga na, ndai Chyum laika kaw rawng ai, ye. 12 ning tup shi gaw sai htaw machyi ai num, grai machyi hkrum ai. Shi gaw ndai grai hkrit kaya let e, Madu Yesu Hkristu, ngai hpe kadai hkra a ta, nga na san dat ai shaloi, shi grai hkrit kaya ai hte, grai n gwi ai hte e, grai gari kawa let e, Madu Yesu Hkristu a shawng de e pru nna, shi, Madu Yesu Hkristu hpe e, ngai rai nngai, ye. Madu Yesu Hkristu a ndai palawng ban byau sha hkra dat yang, ngai machyi ai mai na zawn nga hkam sha majaw, ngai hkra ni ai, gaja wa nan sha nye a ana mung mai sai, nga na tsun ai. Gaja nan sha ndai 12 ning sai htaw ai numsha mung shi, tsi shara law law hte shi tsi sai, shi a sutgan mahkra shi tsi sai, ngu hpe mu lu ai, rai tim n mai ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a palawng ban byau sha hkra dat yang mai na re ngu ai makam, shi kaw n nga ai, dai makam hte shi grai n gwi n wam let e, Madu Yesu Hkristu hpe sa hkra dat ai shaloi, shi ana chye ai lam mai ai. Madu Yesu Hkristu gaw, shayi sha e, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai, ngwi pyaw ai hte wa u, ndai gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai ga re ai. Sai htaw ai numsha a matu gaw, ndai ga gaw grai kabu hpa, ye, grai kabu hpa re ai. Gaja wa na sha shi 12 ning tup sai htaw machyi ai, Madu Yesu Hkristu ndai ga hkaw mi de shi mai sai. Shi a matu gaw grai kabu hpa re ai. Rai timung, maga mi de e, ndai Ya-iru a matu gaw, ndai gaw, grai nan, Myen hku tsun ai yang, စိတ်အနှောင့်အယှက် ye, grai nan myit hta dingbai dingna byin ai, mabyin langai mi rai nga ai, ngu hpe mu lu ai, ye. Anhte Japan hku nga jang gaw, jama mono, ye, jama mono. Ndai ram ahkyak na Madu Yesu Hkristu hpe e kasha si wa maw majaw grai ngu na she e, she kum dagup hkra hkra e, she hput di di hkra ai na, akroi anoi na, tsamri shaga wa ai kaw, masha gaw chyat nga ai kaw, kaning n di na, myit gaw tin tim hkum lawan n lu hkan taw nga ai kaw she e, ndai num wa mi lapran kaw bai sa shuk nna me e, lapran kaw bai Madu Yesu Hkristu hpe sa ahtawk hkra dat na, Madu Yesu Hkristu gaw dai numsha de bai shaga taw nga ye. Dai majaw, ndai zawn re hkying aten hta e, Ya-iru a myit hta e, hkam sha lam gaw amyu myu rai na re ai, ngu ai hpe, dai ni anhte shinggyim masha hku i, Ya-iru a shara gaw anhte hkam sha yu shaloi gaw, ndai hku anhte hkam sha na re ai, ngu ai hpe e, myit lu ai hku re ai, ye. Dai zawn rai na e, Samari ndai num hpe e shamai ya nna, ye, Madu Yesu Hkristu dai num hte naw ga shaga taw nga aten, ye, mi anhte hti lai wa sai chyum ga, ye. Dai shi naw tsun nga yang, da, ye, shi naw tsun nga yang ngu gaw, Madu Yesu Hkristu ndai mayat na, ndai 12 ning sai htaw ai num hpe, shayi sha e, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai, ngwi pyaw ai hte wa u, ngu na, ndai ga hpe naw tsun nga yang, Madu Yesu Hkristu ndai ga hpe naw tsun nga ai hkying aten hta e, tara jawng agyi na nta na, masha langai mi gaw grai rai na, gat sa wa nna e, tara jawng agyi wa rai nga, Ya-iru hpe sa tsun ai, na a shayi sha si mat sai. Na a shayi sha si mat salit dai da, dai shara hpe e hkum shatsang nu da, dai nang shaga wa ai shara hpe e hkum shatsang sa, nga nna e wa tsun ai. Ndai ga hpe e na dat ai shaloi e, Ya-iru a myit hta gara hku hkam sha na, e, shi a myit mada ai lam, e, mahkra htum mat ai, e, ndai Yoba laika kaw rawng ai zawn, e, myit mada lam hpe e, ru hte nawng baw kau hkrum ai zawn na, hkam sha ai hkying aten rai na re ai, ngu ai hpe e, mu lu ai hku re, e. Rai timung, ndai gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw hpa tsun a ta, e. Yesu dai ga na jang da, ndai Ya-iru a nta na masha wa wa tsun ai ga hpe e Yesu na shaloi gaw hpa tsun a ta, mi anhte ndai ga baw rai nga ai, hkum hkrit et, kamsham ai myit sha rawng u, hkum hkrit et, kamsham ai myit sha rawng u, shaloi shi mai na ra ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Madu Yesu Hkristu a ndai ga gaw, e, Ya-iru a ndai myit hta e hkam sha ai, n ji n mu kadau kadap rai na, e, masin kapaw na daram hkam sha ai myit masin hpe e shakawp ya lu ai ga gaw ndai ga rai nga ai. Dai ni anhte lama rai yang, ndai Yairu zawn zawn, shi a nta na ma wa sa nna, na kasha si sai, dai sara hpe hkum shatsang sa, lama nga ai ahkying aten hta e, anhte langai ngai lama rai yang gaw, Madu Yesu Hkristu hpe pyi pawt mayu na, ngai tsamri she shaga wa ai, lam gaw n na ging e gaw na mat ai. Dai majaw ya gaw, mahtu bu nye kasha mung si mat sai, rai sai, Madu e, nga na, tsun nga yang, proi mi lahkut ai hku na, proi mi hkane ai hku na, Madu Yesu Hkristu hpe mai tsun ai. Rai timung, Yairu dai ga n tsun ai. Madu Yesu Hkristu hte nta du hkra wa ai. Madu Yesu Hkristu hpe nta du hkra woi wa ai. Madu Yesu Hkristu a ga hpe shi kaja wa nan sha shi kam ai, nta du hkra wa ai. Kaja wa nta kaw du shaloi gaw, mang taw ai nta rai sai majaw, nsa hti ma, nsa hti sai hte maren, hkrap ngu hkrap ngoi ai, hpring rai na e, yawn garu ai, hkrap nsen ni hkrai hpring rai taw ai ngu hpe mu ai. Dai zawn e na, hkrap garu taw nga ai nsen ni hpe wa na shaloi e, Madu Yesu Hkristu gaw, hkum hkrap mi ta, shi si ai n re ai, yup pyaw nga ai she re ai, nga na, Madu Yesu Hkristu wa tsun ai. Dai ga hpe na ai ni, dai ni ndai zawn re, masha, Madu Yesu Hkristu a hpang kaw hkan ai ni amyu myu rai nga i, mi wuhpung wuhpawng hkan ai kaw mung, kamsham na hkan ai ni langai hkawng she rai na re. Madu Yesu Hkristu a lamik kumla yu mayu na hkan ai ni, asawng na hkan ai ni, nkau mi gaw kaning re masha kun nga na chye mayu na hkan ai ni law law nga, ya ndai gaw ndai hku rai nga ni. Madu Yesu Hkristu gaw hkum hkrap mi, shi si ai n rai, yup pyaw nga ai she re ai, nga na ndai ga hpe tsun dat ai shaloi e, Madu Yesu Hkristu hpe e asawng asang rai na e, galaw ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw ndai Yairu yan la hte rau sha shi a sape ni hte na, ndai ma mang taw ai gawk de e, shang nna e, chyinghka la nna e, ma hpe e shi, ma e rawt u, ma a wenyi bai, ma e rawt u, nga na tsun dat ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu mada lu ai. Madu Yesu Hkristu dai hku tsun dat ai hte e, ndai ma a wenyi gaw bai wa nna, shi gaw rawt wa ai, ngu na ndai Chyum laika kaw mu lu ai. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, ma hpe e shat jaw sha mu, ngu na tsun ai. Ndai ma si mat sai, nsa n rawng mat sai, ndai ma kaja wa nan bai rawt wa shaloi, mi ma mai na matu grai nga na Madu Yesu Hkristu hpe shaga wa, Yairu yan la, kanu yan kawa nga sai ndai gaw, she ma-a mat ai i, kajawng ai i, mau ma-a mat ai, ngu ai hpe i, mau mahka mat ai, ngu ai hpe i, ndai Chyum laika kaw i mu lu ai. Dai ni ndai mabyin kaw na i anhte yu dat ai shaloi i, anhte hpa baw hpe myit dum ai a ta, ngu shaloi gaw i, anhte sharin la mai lam gaw i, langai gaw anhte gaw makam hpe e hpawt wat kaw e anhte n mai jahkring kau ai, ngu ai hpe e tsun mayu hku re i. Kalang lang anhte i, mi Yairu zawn zawn, kasha si mat sai, nga rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe e nta du hkra, Madu Yesu Hkristu a ga hpe kam na nta du hkra woi wa ai i, shi a makam gaw lapran gaw n hkrat mat ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni kalang lang anhte hta e byin chye i, tinang grai ngu na, hpa lam hpe mung anhte galaw wa shaloi, makam hte anhte akyu hpyi na hpang wa ai, sara ni hpe shaga na akyu hpyi let anhte bungli magam bungli lama ma hpe anhte galaw wa ai, yawng gaw makam hte hpang wa bungli hpe re anhte hpa hpe rai timung, rai timung, lapran kaw e, anhte ni gaw ndai makam gaw yawm mat ai, ngu ai hpe e, mu mada lu ai, i. Dahpawt na anhte, ndai, anhte a Adahti nawku hpawng i, anhte sumhku nawku ndai kaw mung ngai tsun ai hku re ai. Kalang lang anhte a makam wa i, ndai makam ngu ai hta e, anhte gaw hkam sha ai feeling hta hkan nna, anhte a makam ni hpe e, anhte dai hku galaw chye ai ngu hpe e, tsun ai hku re ai i. Anhte faith ngu ai hta e, feeling hku na anhte kalang lang anhte makam kaw e kayau kau chye ai. Tinang myit hkam sha hta hkan nna, kalang gaw grai kamsham ai zawn i, akyu mung grai hpyi shakut ai zawn, rai timung, tinang ra ai hku n byin wa shaloi gaw, anhte hta e, myit hta e yawn wa shaloi gaw, bai, dai sha n rai, kabu pyaw ai lam ni hkrum wa shaloi gaw, makam bai yawm mat wa zawn re lam n byin ai. Dai majaw, ndai Yairu a lam hte seng na anhte sharin la mai gaw, anhte a makam hpe e hpak wat kaw e anhte n mai jahkring kau ai. Chyahtum du hkra anhte kamsham ai lam gaw Karai Kasang gai ngu ai hpe e nambat langai hku na anhte sharin la lu ai hku re ye. Petru a makam gaw lapran kaw hkrat mat ai ye, anhte ndai kasa Petru a lam hpe anhte Mahte laika daw kaba 14 kaji 30 kaw anhte yu shaloi e, Madu Yesu Hkristu hka kaw hkawm taw mu ai shaloi, shi mung kaja wa sha, Madu re ai hpe chye shaloi, Madu e, nang kaw ngai sa na, nga shaloi, shi kaja wa na Madu re ngu ai hpe e, hka ntsa kaw lu hkawm ai Madu re ngu ai hpe shi kam ai hte e shi gaw, Madu Yesu Hkristu hka ntsa kaw hkawm ai shaloi, Petru shi hku na e Madu Yesu Hkristu hpe e shi kam ai myit masin hte Madu Yesu Hkristu mung shi kaw sa wa rit nga shaloi, shi hka ntsa kaw lu hkawm ai ye. Rai timung, shi hta e ndai nbung laru mu dat ai shaloi e, nbung bung wa hpe mu dat ai hte rau kalang ta e hkrat mat ai, hka kaw hkrat mat ai, ngu ai hpe e mu lu ai. Kalang lang anhte a makam myit ndai hku byin chye ai, ngu ai hpe e anhte sharin la mai hku re ai ye. Bai nna, nambat lahkawng hku na gaw, dai ni anhte a makam gaw ye, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe e mau mahka hkra galaw lu ai Madu re ai, ngu ai hpe e anhte kamsham ra ai hku re ai ye. Ya-iru yan la myit tsun ai hte maren, she mau mahka mat hkra, kasha bai hkrung wa shaloi mau mahka mat ai ye. Ndai lam hte seng na ngai sakse hkam yu hku re ye. Lai wa sai bat lahkawng masum hta e, anhte KCPC nawku hpung hta e, anhte yawng hkra chye na re ai. Anhte nawku hpung hta e, grai anhte myit hkyi lit i lam, anhte hta e grai laja nna byin lai wa hku re ai ye. Dai majaw ngai gaw, aw, anhte kaw du ai Satan mahtang she e, i, anhte nawku hpung kaw du ai Satan mahtang wa, mun she rawng re, Satan she re sam ai kun ngu na myit hta pyi naw i, dai hku na myit na pyi naw tsun jahta ai hku rai nga. Tsun mayu gaw, hpa baw byin a ta ngu shaloi, ndai lai wa sai bat lahkawng masum kaw i, ndai yawn hkyen shiga mung anhte kaw she grau law i, anhte hpung masha ni a buga de nga nga kanu kawa ni, nta masha ni, ya langai mi na yawn hkyen n ngut shang langai bai shiga na wa, nta langai kaw na lahkawng shiga na wa, ndai zawn rai ni kahtap gala byin ai lam ni anhte hta hkam sha shaloi, grai myit hta n ji n mu hkam sha e. Bai nna e, ndai ya, anhte Covid ana zinli, ndai kap ana zinli, ndai mung, lai wa sai ten hta gaw, anhte gaw lawt nga ai, lawt nga ai ngu she, anhte myit dai rai timung, ndai laman gaw, anhte nawku hpung masha ni gaw byin ai she, grau nna, laja lana, masha ni gaw byin ai pyi, ndaram n sawng ai zawn nga ye. Anhte gaw byin ai she, atsi rung lung ai mung, anhte kaw na she grau law ai zawn zawn, nta kaw dingku nawng nawng, machyi mung, anhte kaw she grau law ai zawn zawn, byin ai shaloi e, myit hta grai anhte hta n ji n mu hkam ai ye. Hkam sha hku re. Dai hta e grau nna gaw anhte hta byin ai ya, anhte tsawra ai nu wa ni yawng hkra mung chye ai ya, kyu hpyi gaw mung lawm ai mung chyeju dum ai hku re ye. Dai gaw anhte a tsawra ai, anhte a kahpu kawa salang lashi chye naw rai nga ye. Salang lashi chye naw a lam hpe gaw, kaja wa nan sha Karai Kasang gaw anhte hpe mau mahka hkra, she ma-a na daram nan mauhpa shabyin dat ai ngu ai hpe e, tatut hkam sha lu ai hku re ye. Shi a lam hpe e anhte dai ni sakse hkam ga nga jang gaw ye, shi machyi ai ram ram na mat wa ai, i, tsi rung ni grai yak ai, anhte yawng hkra chye hte maren, i, tsi rung ni grai yak ai, i. Shi grai sawng n dang hkam jan mat wa re, hkra machyi mat wa shaloi, ndai hkyu hkyu sha, ambulance du wa ai, i, shaga na du wa shaloi gaw, i, ambulance mali, hkyu hkyu sha mali ting htawt jawn ra ai, ngu hpe mu lu ai, i. Ndai mawdaw ntsa kaw sha, ndai hkyu hkyu sha ntsa kaw e, nayi hkum 12 jan na mat ai. Anhte gaw, naw naw, tsi rung du sai, ngu na myit hta grai pyaw na chyeju shakawn taw nga i, tsi rung grai yak ai ten gaw tsi rung du ai ngu na. Rai timung, manang wa gaw, aw gaw nsa she hti nga ram rai taw. Mawdaw ntsa kaw nayi hkum 12 jan. Tsi rung gade tam gaw, tsi rung yawng 60 la. Tsi rung yawng 60, myit dat yu saga, anhte myit dat yu ga i. Ya TV gaw anhte na, tsi rung n lu tam na nta wai wa si ni grai law ai i anhte. Ya naw naw gaw i, anhte kahpu kawa lashi chye naw gaw shi, tsi rung 60 tam kau ra ai. Tsi rung gaw du ai shaloi, sharawun shi hpe tsun ai ga gaw, shi n dum n dam rai mat sai, shi hpe tsun ai hpa ta, grai hpang hkrat mat sai. Na asak gaw hkye na n loi sai, grai hpang hkrat mat sai. Dai shiga gaw, laban jahpawt, laban shani, anhte nawku ku na, anhte tingnyang de lit la wa mahka kaw she, tingnyang lung wa mahka kaw e, kana rai nga, ashawng mung tsi rung kaw rai nga i, tsi rung kaw e machyi taw nga, ashawng sha shi ndai matut mahkai ya taw, sharawun ni hte shaga taw nga rai nga. Ashawng kaw na shiga gaw hpa ta, nga she, Sama naw naw ya tsi rung kaw du sai. Rai timung, grai laja ana rai sai, shi n dum taw nga sai i. Shi si na re nga na tsun ai nga, dai hka, dai ga sha shaga bang da i. Anhte gaw dai hpaw madat ai dai hte gaw, myit hta gaw gara hku mung n chye tsun sai yawng gaw i, masin di mat ai zawn nga na hkam sha mat wa i. Rai timung, kalang ta ndai grup kaw mung bang na, yawng kyu hpyi ga i, naw naw na matu yawng kyu hpyi ga, anhte yawng kyu hpyi ga, ngu na anhte akyu hpyi ai i. Bai nna e, kana mung, dai kana wa shiga dai na de hpang jep hpawt gaw kalang ta shi gaw ICU du mat wa ai i. Dai langai ya shani e, kana mung ICU kaw du mat wa, dai shani e anhte naw naw a shiga lu la gaw, hpa baw ta ngu shaloi e, sara wunli shaga wa ai, tsun wa ai lam gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw e, naw naw hpe e, ndai shi gaw grai, tsun nga yang, ahten e grai laja na rai masai i. Dai re ai majaw, shi hpe e, ndai n-gup hku na, pipe ni bang ai i. Ndai pipe gaw da, gade hku na sha n dang mat wa sai i. Dai pipe gaw, bat mi hta jan na n mai bang ai pipe re ai i. Dai majaw, bat mi hpring nna e, ndai pipe lama n mai shaw ai, ndai bat, shi n dum wa rai yang gaw i, shi hkum shi n du shamu, n du sa ai, n sa, n du sa rai yang gaw da, ndai du kaw e, baw nna ndai kaw na pipe bang na re ai. Dai shiga anhte lu la ai. Dai shiga lu la shaloi anhte gaw grai akyu hpyi ai, shani shana akyu hpyi ai. Shani shagu, dai ni gaw naw naw dum wa na sai kun, dai ni gaw gara hku nga shiga na na kun, tsi rung kaw na kaning nga shiga hpe lu la na kun, dai du sha anhte madat maja taw nga ai. Ang sha a bat mi hpring wa na, langai ya shi tsi rung kaw du rai yang, i da, langai ya shi anhte dai shiga lu la rai yang, laban shi tsi rung du ai. Langai ya shi dai pipe bang na dai shiga lu la rai yang e, anhte gaw dai bat mi ngu ai laban shi gaw anhte hkungran poi nga anhte yawng hkra chye. Dai hkungran poi shani du hkra anhte gaw shiga n lu la hku rai nga. Dai majaw ngai gaw hpang jahpawt langai ya shi nga jang gaw, bat mi hpring mat sai. Bat mi naw naw mai wa ai lam mung, shi tsi rung kaw na mung, matut na mung, anhte hpe n shana wa i. Hpa shiga ginlen ya mung, kadai mung n nga wa re shaloi gaw, ngai gaw, a shawng, sa tu seng hkawn hpe e, jahpawt hpung set ai. Shawng e, grai gaw a na ai, tsi rung de e, bai matut ya gaw, a shawng seng hkawn rai nga i, anhte a shawng shi ICU kaw rai mat ai jang she, tsi rung kaw na sara wunli gaw, bai matut ai gaw, a shawng seng hkawn de bai matut ai hku rai nga. Nga jang a shawng seng hkawn hpe e, shawng e ngu, grai gaw a na ai, ngu ya, naw naw a shiga dai ni bat mi hpring mat sai, hpa n na majaw, grai myit hta grai tsang ai law, ngu dai majaw, chyeju hte e shawng shiga naw sagawn ya yang mai na kun hpe a shawng shi mu ye. Ai, shamai da ngai mung grai tsang nga ai da, dai majaw ya, dai ni shani tang du hkra la na sara wunli n shaga wa jang gaw, ngai tsi rung de hpung set ngu na ngu na myit nga ai, shiga na ai hte bai shana gaw na yaw, nga na tsun ai. Dai shaloi e, kaja wa sha anhte mung yawng shiga dai la taw hku rai nga. Mi mada sha, shani ka-ang lai re shaloi gaw, a shawng, sa tu seng hkawn kaw na shiga na wa gaw hpa ta ngu shaloi, Shamai e da, mauhpa, mauhpa shiga kaba she rai sai, nga na tsun ai. Naw naw a ndai pipe, n-gup kaw na bang da, pipe mung hpa mung n kap sai da, hkum ting gaw hpa pipe mung n kap sai da, shi na, yawng lu shamu shaman na hpawt ni jang pyi naw gaw, laha bili woi galaw na sai, nga shiga hpe e, na e. Dai shaloi gaw anhte a myit da, anhte tak da gaw dai ram n rai nga ai. Naw naw mai na ndai pipe n ra sai, nga ai madang sha anhte, dai ram sha anhte myit mada da ai. Ya gaw, anhte myit da ai hta pyi naw gaw, lai hkra anhte she mau mahka ma-a mat na daram nan shiga wa, gade Karai Kasang mai kaja ai, ngu ai hpe e, ndai shiga hpe e lu la shaloi e, Karai Kasang a chyeju hpe n shakawn na nan n nga lu ai, gade mai kaja Karai Kasang e, ya grai kaja sai i, shi nan mung ya, shi nan mung sakse hkam dan na re, anhte yawng hpe i, ya shani shagu mung shi hpung hku na mung shana wa nga i, ya gaw grai mai kaja na, ya gaw n-gun chyinmi ra sha rai sai i. Anhte ndai zawn re lam hpe e anhte mu da shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe she mau mahka hkra re ai mabyin ni hpe e shabyin ya lu ai Madu re ai, ngu ai hpe dai ni anhte ndai Yairu a mabyin kaw na anhte sharin la mai ai, ngu ai hpe e n-gun jaw mayu hku re i. Dai majaw dai ni anhte a ndai aten hta gaw, anhte makau hkying hta e anhte grai hkrit tsang ra nga ahkying aten rai nga ai. Anhte myi hte n mu lu ai, ya grau na gaw ndai kap ana i ndai COVID-19 ngu gaw, ya grau na mung laja ana naw byin nga, ya mung anhte hpung sha ni kaw mung, byin nga ai ni gaw matut manoi rai nga i. Rai timung, anhte maigan de nga ai ni gaw, rai tim, asi ni atsawm naw lu htu re majaw, ndai gawk shin ni lu htu re majaw, naw hkyam sa, anhte buga de nga jang gaw grau na i, ndai ana majaw, anhte ram ram wa mi, anhte myi tsun ai zawn, n si ging ai ni, n wa ging ai ni, wa mat ai ni law law, anhte nga ai i. Tsun mayu gaw, dai ni amyi hte n mu lu ai ndai zawn e hkrit hpa law law, anhte hpe kawan shingrup da nga ai i. Myit mada ai hpa mung mai byin ai ahkying aten, dai ni mung masa hku n nga i, anhte mungdan kata da e hpyen majan, shani shana ndai zawn na hkrit tsang na zawn nga ya ya jang she e, byin wa na zawn zawn nga, ndai zawn re kata gaw anhte nga nga ga ai i. Dai majaw, ndai zawn re ahkying aten hta e, anhte a matu gaw hkrit hpa ni law law rai nga ga ai. 1 Htesaloni daw kaba 5 kaji 1 kaw na 5 gaw anhte hti yu shaloi e, ahkying aten ni hpe e anhte yu ai shaloi gaw, da Madu Yesu Hkristu, da, 1 Htesaloni daw kaba 5 gaw e, rai timung, da hpunau ni e, da aten hte ahkying ladaw a lam nanhte hpe ka da shara n nga ai, da kaning rai nme law, da shana na lagu lagut shang ai zawn, dai Madu a shani mung du na ra ai hpe, nanhte nan azin ayang chye nga myit dai. Shanhte gaw ngwipyaw ai hte atsina apra rai nga ai, nga nna tsun ma yang gaw, na-um nasin re ai numsha gaw shinggyim machyi hkrum ai zawn, shanhte a ntsa e hten byak wa ai gaw akajawng sha du na ra ai rai nna, shanhte kaning rai mung hprawng wa lu na ma ai n rai. Nanhte chyawm gaw, hpunau ni e, dai shani gaw lagu lagut zawn nanhte hpe dep lu hkra, nanhte nsin hta e lup nga myit dai n rai. Kaning rai nme law, nanhte nlang hte gaw nhtoi a kashu kasha ni hte shani a kashu kasha ni mung rai nga myit dai. Dai ni hkrit hpa lam law law gaw, anhte a makau grup yin hta e kajawng kaja mai du wa ai, anhte apyaw sha nga taw aten hta e, ya jahkring hpa byin na, ngu anhte n lu tsun ai. Shinggyim num e anhte ma hkum, shinggyim hkum byin nga ai kanu ni machyi na e, shangai ladu hkrum na e machyi ai zawn da, hten byak ai ana gaw akajawng sha du na ra ai da e. Dai zawn re hpe e koi yen lu na matu n loi ai, ngu ai hpe e ndai Chyum laika gaw e tsun da ai hku re ai. Bai nna e, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 25 hta e, akajawng sha du ai hkrit hpa hte tara nlang ai ni hkrum ai tsinyam hpe e hkum hkrit ai. Dai ni anhte hta e ndai hkying aten gaw e, ya, akajawng sha, akajawng sha anhte shiga ni na ai, akajawng sha anhte gaw e byin ai lam ni. Dai majaw, kadai mung, kat kat ngu na anhte she shaga taw tim, ya jahkring hpa byin na, anhte kadai n chye lu ai. Ahkying aten gaw ndai zawn re ahkying aten rai nga ai. Myit dat ga nga jang, shinggyim masha hkum myit ga jang, grai hkrit tsang na zawn nga ahkying aten, hkrit kajawng na zawn nga ahkying aten rai nga ai. Rai timung, i anhte dai ni, ndai Madu Yesu Hkristu tsun ai, hkum hkrit ai, kamsham ai myit sha rawng u. Anhte hta ahkyak ai lam langai sha rai nga ai, dai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e kaja wa nan sha anhte mangan nga ai hte e kamsham ai lam, ndai sha, Madu Yesu Hkristu ra sharawng ai lam ndai sha rai nga ai. Dai re majaw, dai ni tsawra ai nu wa numsha ni mahkra hpe e n-gun jaw mayu ai. Hkrit na ga ai, tsang na ga ai, rai timung, anhte myit kaji na ga ai, anhte kaw na ga ai, n ji mu hkrum na ga ai, rai timung, Madu Yesu Hkristu a hkum hkrit ai nga ga hpe anhte kaja wa nan sha kamsham ai hte e, kamsham ai myit sha rawng nga let e, anhte matut na du wa na ahkying aten anhte n dang chye lu ai. Ndai hkrun lam hpe anhte matut na naw grai naw hkawm sa ra nga ga ai. Kamsham ai myit hte sha anhte matut na hkawm sa nga ga, ngu na e, dai na hkrun lam ni hpa hpe e, ndai daram